Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg nyob TikTok yom, ok. Hnub no kuv rov qab los faj ob peb lo lus rau nyam ib txhia neeg, ib txhia neeg nej tuaj comment rau kuv lub TikTok na, ok. Nej hais tias ua cas kuv ho hais lawv pom nqe no, kuv mam piav lub ntsiab lus rau nej yom, ok. Kuv twb hais lawm, kuv tsis hais tias kuv yuav khuyên nej pom nqe, tiam sis kuv nhấn mạnh qhov hais tias yog nej mus ua nyam nhân viên quán hát los mus ua niam ntiav los mus ua dab tsi los nej kuj phải giữ được cái đầu lạnh na, ok. Li kuv hais tias nyam nej nrog lawv nej ua nhân viên quán hát na, kuv hais rau nej, nej txhob mus nrog lawv ib yam chơi đùa na yom, nej chơi đùa tuaj nej ngáo mas kuv xav luag thiab os. Nej cov ngáo đùa ko na, ngáo đùa ko mas tsis zoo ib yam hais tias qaug cawv no, qaug cawv mas tseem tham ma da xwb os. Tab tiam sis nej nyam ngáo đùa ko mas, nej ngáo đùa ko mas nws tsis zoo saib thiab nws txaus xav luag thiab nej ua tej cov yam cuag vwm, lawv hais tias vwm neeg na, ok. Na, kuv tsis yog tias kuv yuav khuyên nej nyam pom nqe no. Nej ua cov ko kuj tau, cov twg los kuj tau nyiaj, tab tiam sis nej ua qhov tias, ua qhov ncaj ncees me ntsis, yam tias nej mus ua quán hát mus zob npias rau lawv xwb los ok kuj tau. Ho qhov tias yog nej lub thaj nej xav muab muag rau lawv kuj tsis ua cas nyob ntawm nej mas. Kuv tsis hais tias kuv yuav khuyên nej pom nqe thiab kuv yuav khuyên nej tsis ua li no yom. Tab tiam sis kuv pom ob peb tug me niag phooj ywg los ob peb tug nyuam ntxhais na, los ob peb tug nyam poj ntsauj na, nws tuaj xov kuv lub TikTok, nws hais ib yam kuv hais tshaib tej thaum tsaug nej cov niag poj ntsauj poj ntsuam ko yom, cov nej mus ua nhân viên na. Tab tiam sis tsis ua cas mas, nej nyiam saib ces saib, tsis saib ces next, ok. Kuv tus no I don't care na. Cov phooj ywg yom, hais zoo zoo rau nej ib tsoom phooj ywg nyob hauv TikTok no paub yom. Tsis hais tias kuv zaj video no kuv yuav hais tias kuv yuav khuyên nej pom nqe os, tsis yog na. Txawm kuv ntshai tias peb ib haiv neeg Hmoob lawm, ces txawm yuav hais siab nej me ntsis los nej thav zam tsim na yom. Vim kuv nyam hais li ntawd kuv hais lo lus zoo rau nej xwb, kuv tsis hais tias kuv yuav khuyên nej pom nqe thiab kuv tsis kom nej ua cov nghề ntawd. Cov nghề twg los kuj laib mas kuj yog ib cov nghề mas, tab tiam sis yog nej ua nej phải coj tus tus nej tus kheej yom. Kuv ntshai ib tsam yam nej muaj mob muaj HIV muaj AIDS tej os, nej muaj laum tej os, yog ib yam nej tsaus ntev ib yam qhov kuv tso daim duab rau nej saib. Thaum ntawd lawv muab nej lub ntsej muag rau nej niam nej txiv pom nej puas pob txaj muag mas yom. Ho cov niag neeg nyam comment rau kuv na, kuv tsis tuav leej twg npe os, tab tiam sis no kuv hais tej thaum yuav tsaug nej, nej nyam li mam paub yom, ok. Vim li cas? Kuv pom nej tso duab niaj hnub tso duab thaij duab nyam nyob ô tô sang tseem, nej niaj hnub nyam nyaim ub ub no, nej niaj hnub yam mus du lịch qhov ub mus ua si qhov no qhov ub. Kuv hais rau nej cov ntawd yog nej ua, ntshe nej ua nhân viên nej thiaj li tsaug nej thiaj mob siab rov qab puas yog? Yog nej ua nhân viên thov txim na yom, kuv tsis paub tias nej ua nhân viên no, kuv faj lus rau nej sawv daws os.